Kalaallit Nunaata imartaani raajat ikiliartorput. Taamaattumillu ukioq mannamut raajartassiissutit 14 procentimik, tassa 85.000 tonsiniit 73.000 tonsinut ikilinneqarput. Taamatullu Naalakkersuisut aalajangernerat sinerissamut qanittumi raajarnianut navianartorsiortitsissaaq. Annertoorujussuarmik navianartorsiortitsissaaq aaqqiisoqanngippat. Sinerissap qanittuani raajarniat pisassakitsuarnertik pissutigalugu ukioq naallugu aalisarsinnaaneq ajorput. Ukiut kingulleq ilai imatut pisassakereertigisimappat allaat oktobari naanngitsoq qiteqqutiinnartoq suliassaarullutik uniinnartariaqarlutik inuttatillu niutiinnartariaqarlutik. Ukioq mannamullu raajartassiissutit 14 procentimik ikilisinneqarnerat suli ajornerusumik aalisartunut atugassaqartitsilissaaq. Ukioq manna aaqqiisoqanngippat taamatut milleriarnerit pissutigalugit naatsorsuutigisinnaavarput september aallartilaaginnartorli ilai unittariaqalissasut taava suliffissaarullutik. Maannakkummi taakkua raajarniutit taamaallaat raajarniarsinnaatitaapput angallatit. Saniatigut allamik pisassanik agguaaffigineqarneq ajoraat. Raajartassiissutit ikilinerisigut ilaqutariittaaq eqqugaassapput. Qaammatini siullerni qulingiluani immaqa ajunngitsumik ingerlasinnaagaluarput kisianni naatsorsuutigigutsigu aggustip naanngitsorluunniit ilai unissappata. Taava ajoraluartumik tassa qaammatit sisamat kingulliit toqqortaqarsinnaajunnaassapput. Taamaakkamilu aamma inuttaqarniarnermikkut niutitsisariaqalernera kingunerisussaagamiuk ilaqutariinnut aamma sunniuteqarnissaa.